Ke hao ʻa Sāpate ʻa e ngaahi tukuʻau mai, ʻi he lea ho kakai ʻo fale he ʻaho ni. Fai ʻemau hiva ʻi heʻemau lotu kiate koe. He ko e moʻoni ʻa e tō ʻa e tangata he kamataʻanga pea fakatokangaʻi ʻa e talaʻofa. Ko e hako ʻo e fefine te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Pea fakaeʻa ai ki he maama ʻoku mau ʻi ai ni ʻa ʻĒpalahame ko e muʻaki. Ko e tāpuaki naʻe fakatoka ʻe he ʻAfiona. Ko e fakakoloa ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. He fononga ʻoku mau fai, mo e pilikimi he maama ko ē. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, mālō e taki fononga. ʻO ʻufiʻufi e mafi ʻo toafa pea mo hono ngaahi ʻuhinga. Kae ʻumaʻā e fili tulimui ki heʻemau moʻui. Kae ʻomi ai kimautolu ki he Nōvema ʻo e taʻu fakakoloa ko ē. Ko e ʻuluaki Sāpate naʻe fakatoka ki ai ʻemau ʻamanaki. Kae talaʻehai ko e ʻi ai pē mafai ke poto e tangata. Pe ʻi ai haʻamau taukei he hala toafa. Mau fakamoʻoni ko Sīsū ʻa e taukei. ʻOku unga mo falala ai ʻemau tui he ʻoku. Makatuʻunga ai e fiefia ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Ke hiki homau leʻo ʻoatu e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Koeʻuhi ʻoku ʻilo pau pē kimautolu homau ngataʻanga. ʻOku mau fakafetaʻi he ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui. Kuo ke fai ʻaki homau fakakoloa. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia naʻe tufa pē ia he kamataʻanga. Ko e ngaahi tāpuaki ko ia te mau tōtōivi ai hono ngāue. Ke kei māfana e tāpuaki pea kei hao. Pea ke aʻu e tāpuaki ki he taha ʻoku mau nofo tatali ki ai. ʻOku fakafetaʻi ai ʻa e moʻui koeʻuhi ko e tāpuaki ko ia ʻoku ke ʻinasi kimautolu. He mau fai ʻo e lotu, he ngaahi tafa fatongia kotoa pē, kuo ʻomi pē maʻa kimautolu. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe ngata ai hono ngāueʻi ʻo e tāpuaki. ʻOku ʻi ai e talaʻofa kuo ʻomi maʻa kimautolu. Pea mau ngāue fakatali ki ai. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e angalelei, toloi mo feʻuhi mei langi ʻemau moʻui. Ka mau lave he ʻuluaki Sāpate ʻo e Nōvema ʻo e taʻu fakakoloa ko ē. Mau fepūnou ʻi ho ʻao mātuʻaki fakamolemole atu. Hala taha lelei ia e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e kelesi pē ʻoku mau kei hao mo moʻui pē ai. Ko e ʻofa mātaʻataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Ko e taʻataʻa ʻoku kei leva he kāfakafa e ngāue kuo fai ʻe muʻa, muʻa. ʻO ne vete ange mo fakatauʻatāina kimautolu mei he pōpula ki he angahala. ʻOfa ange ke ngoto fuʻu ai homau ʻulungaanga. ʻOku mo teu ia ʻemau moʻui ke mau kei tuha taau pea mo ho puleʻanga. Fakafetaʻi he ʻofa lahi kuo ʻomai ʻe Sīsū Kalaisi. ʻA e matapā naʻe solomatapu ki he kamataʻanga. ʻO faingofua ki he faʻahinga ʻo e tangata ke hū mo fakataufolofola ki he ʻAfiona. Mālō e tau lelei kuo hā pē ai ʻa e vāhenga ngāue. ʻOku kei fakalaumālie ai ʻa e houʻeiki ʻo e siasi. ʻAloʻofa ka ke manatua ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Kuo fili ke hoko ko e fakaʻutoʻutanga ʻo e vāhenga ngāue. Ka ʻoku mau lotu mo fakahemata ki he ʻAfiona, laumālie ʻo e tāpuaki ʻa hoʻo tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e fāmili. Fakafetaʻi ʻoku malu pē haʻu pē kātoa ki he kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tumutumu e fakafetaʻi ko e kei lau maʻuiʻui ʻo e tōkanga ngoue. Mālō hoʻo kei finangalo ke hoko kimautolu ko e taha he ngoueʻanga ʻa e ʻAfiona. Kei fakalaumālie ai ʻa hoʻo faifekau. Manatua hoʻo tamaioʻeiki kae ʻumaʻā e fale ke fakamonūʻia. ʻA e ngāue pea mo e ui kuo ke fai koeʻuhi ko e vāhenga ngāue ko eni. Ke fakaʻotua ʻa e meʻa hono kotoa. Manatua e setuata, ko e ui kuo ke fai kae ʻumaʻā e fale pea mo e fāmili. Ke hiki mo hapai e meʻa kotoa ʻo tuku pē ia ki he ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku malu pē haʻu pē kinautolu poupou he ngāue. Haʻu pē malu pē kau malanga, kau ngāsi, kau akonaki, kau muiaki ʻenau he ngāue. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona he kei tufa ʻo tāpuaki ʻa e siasi. Fai ʻaki homau fakakoloa. Lolotonga ʻemau kei maʻu e faingamālie. Fakafetaʻi ʻoku malu pē haʻu pē fānau ʻa e siasi. Teʻeki ai ha kahaʻu lelei ʻo e siasi kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili. ʻOku mau lotu atu koeʻuhi ko kinautolu ʻikai lava ki Saione. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ke fai lotu ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaumālie pē ʻa e Palesiteni mālōlō. Fakafetaʻi maʻa kāingalotu ena ki Uelingatoni. Fakafetaʻi ʻoku malu pē haʻu pē pule kau mai kāingalotu ena ki he Saute. Ko ena e ngaahi vahefonua ʻoku mau tuku atu pē ia kiate koe. Fakafetaʻi ʻoku kei fakalaka e fia pē haʻu ʻo Tonga. Manatua hoʻo pani ʻa e ngaahi lei fakalangi. ʻOua naʻa ngalo e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga. ʻA e Fale Haʻamo ʻe foki takatakai ʻaki hoʻo ngaahi ʻaloʻofa. Pea tuku ke tuʻuloa ʻenau pule ʻi Tonga. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau tangi ʻoku fai atu kiate koe. Manatua e Tuʻi Pelehake kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻena ʻo e fonua. ʻA e Palēmia ʻo Tonga, houʻeiki minisitā, kinautolu ngāue ʻi ho puleʻanga. Mau kei lotua meʻa kotoa tuku pē ia kiate koe. Fakafetaʻi kei fakalaumālie pē homau ʻEiki Palesiteni. Manatua hoʻo tamai ʻo e ʻEiki tuʻu he fohe ʻo ʻuhinga ki he vaka ʻo e siasi. Toka e ʻamanaki ki ha kahaʻu pea mo ha monūʻia. Laumālie ʻaloʻofa kae fai maʻu pē ʻo e tākaua. ʻAki ola mo e fale ke fakamonūʻia maʻu pē. Fakafetaʻi ʻoku malu pē haʻu pē talēkita pule. Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e faifekau pule ʻena ʻo Tongatapu. ʻA e vahefonua mo e tauloto ai ʻo e fatongia. Kae ʻumaʻā e langalanga foʻou ʻo e ʻapiako. Mau kei lotua mo hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻA e potu kotoa pē ʻoku tuʻu ai ki funga vakasiu mo vaivai. Lava mo fakaakeake pē ʻa hoʻo moʻoni. Tāmateʻi e tengakovi ʻa e fili ke ʻoua naʻa tuku mo fua. Fotu ho Laumālie kae tuʻuloa ai ki funga vaka ni. Manatua kinautolu ki falemahaki na vetevete faingataʻa pē ʻa e ʻAfiona. Fakaulo hoʻo maama kiate kinautolu kei tulia e mālie ʻo e maama ko ē. Foki kiate kimautolu mo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni. ʻAfio ki hoʻo tamai ʻo e ʻEiki, vili ai mo ʻa koe fakafotula. Hāʻele ho Laumālie fakalea hoʻo folofola. Ke fanongo ki ai ʻa ho kakai ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Kae kātoa ʻa e loto mau ʻamanaki ki ai tau kātoa ʻa pē mo e ʻAfiona. Kae fononga ʻa e ʻo e Nōvema ʻo e taʻu ko eni. Ke pehē pē ʻo hangē ko e matāfanga ʻe ʻOtua. Ke fakaʻaloʻalo mālie ai pē ʻa e natula. ʻO taau pē mo e vaivai ʻo e tangata. ʻOku mau kei lotua ʻemau moʻui mo ʻemau fononga kei tuʻu falala ki hoʻo ʻAfio. Ongona e lotu pea mo e hū ʻoku mau fai ni. ʻIa Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Toʻo pē mei he tohi Sēnesi, 49 e vahe, lau mei he 8 ki he 12. Tohi Sēnesi, 49 e vahe, lau mei he 8 ki he 12. Ko koe Siuta, ʻe fakamālō ki ai ʻa ho ngaahi tokoua, ʻe ʻi he kia ʻo ho ngaahi fili ʻa ho nima. ʻE punou kiate koe ʻa e ngaahi fānau ʻa hoʻo tamai. Koeʻuhi ko e laione ʻa Siuta, ko hoku foha, kuo ke ʻalu hake mei he tamatea. Naʻa ne tulolo ʻo tokoto hangē ko e laione, pe hangē ko e laione motuʻa, pea ko hai te ne ueʻi ia? ʻE ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule ʻia Siuta, pea taha ke hifo ʻa e fono mei hono vaʻe. Kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea ʻiate ia ʻa e tana fakataha ʻo e kakai. Te ne notaki ʻene ʻuhiki ki he vaine, pea ko ʻene ʻuhiki ʻasi ki he vaine mātuʻaki lelei. Te ne fō hono ngaahi kofu ʻi he uaine, mo hono ngaahi kofu ʻi he toto ʻo e kāleka. ʻE pulopula hono mata ʻi he uaine, pea hinehina hono nifo ʻi he huahua. Tau ngata mei ai. Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, 25 e vahe. Lau mei he 37 ki he 40. Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, 25 e vahe, lau mei he 37 ki he 40. Pea toki lea ʻa e māʻoniʻoni ʻo pehē ange kiate ia, ʻEiki, naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ʻoku ke fiekaia, pea mau fafangaʻi koe, pea fieinua, pea mau foaki ʻa e inu kiate koe? Naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ko e muli, pea mau fakaafeʻi koe, pe telefua, pea mau fakakofuʻi koe? Pea naʻa mau mamata kiate koe ʻanefē ʻoku ke mahaki, pe ʻi he fale fakapōpula, pea mau ʻalu atu kiate koe? Pea lea ʻa e Tuʻi ʻo pehē ange kiate kinautolu, Ko ʻeku tala moʻoni atu kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi hoʻomou fai ia ki ha taha ʻi he siʻi hifo ʻi hoku kāinga ni, ko hoʻomou fai ia kiate au. Tau ngata mei ai. Mita mo fua, 26. 26 mita mo fua, ne hinga e tangata ʻo tautea ia, pea fai ʻe he ʻOtua ʻene talaʻofa. 26 mita mo fua, ko e meʻa ke tau. Ne hinga e tangata ʻo tautea ia, pea fai ʻe he ʻOtua ʻene talaʻofa. Folofola ʻo pehē kia ʻĒpalahame, Monūʻia ʻiate koe ʻa e kakai fuli. 49, 10 ʻo e veesi. Sēnesi 49, 10 e veesi. ʻE ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule ʻi Siuta, pe ha taha ke foaki ʻa e fono mei hono vaʻe. Kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea ke ne ʻiate ia ʻa e tānaki fakataha ʻo e kakai. ʻE ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule ʻi Siuta, pe ha taha ke foaki ʻa e fono mei hono vaʻe. Kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea ʻiate ia ʻa e tānaki fakataha ʻo e kakai. Veesi ʻoku manako e loto, fai mei ai haʻatau poupou ʻi he ʻuluaki Sāpate ʻo e Nōvema ʻo e taʻu ko ē. Pea ʻetau malanga, hoko atu ki heʻetau kolotuʻa. ʻApasia ki he ʻOtua, ko e Sikaina ʻetau lama. ʻI he toafa kuo ne tuʻutuʻuni ke fai hono matuʻaki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakatulou atu houʻeiki ʻo e fungavaka ʻo e Siasi ʻo Tonga, Tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, Sinaitakala Kaungāʻaifale, pea mo e Taha ʻo Tonga. Pea ʻe fakatapu ki he houʻeiki ʻo e vāhenga ngāue ni, kātoa Kirikali mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau pule ʻo e vahefonua. Tapu atu ki he faifekau ʻo e vāhenga ngāue. Tapu atu ki he sētuata, ongo kaungā ngāue. Aʻusia ʻa e fua ʻo e manava ʻi he hoʻatā ko ē. Tapu atu ki he mapu, kae ʻumaʻā e hoa, pea mo e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻE ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule mei Siuta, pe ha taha ke ʻave e fono mei hono vaʻe, kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea ʻiate ia ʻa e tānaki fakataha ʻo e kakai. Fokotuʻu ha fakamaʻunga ki he tangiʻanga ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Puke ke maʻu hotau tāpuaki. He ko e tāpuaki fakalangi ia, pea tatali ki hono taimi. Puke ke maʻu hotau tāpuaki. He ko e tāpuaki fakalangi ia, pea tatali ki hono taimi. Ko e talanoa ʻo e kamataʻanga, he tō ʻa e tangata pea fakatoka ʻe he ʻOtua ʻa e talaʻofa ko e hako ʻo e fefine te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata. Pea tō ai ʻa e lautoʻu tangata. Pea mei ʻĀtama kia Noa ko e toʻu tangata ʻe 10. Pea mei Noa kia ʻĒpalahame ko e toʻu tangata ʻe 10. Ka ko e makehe ʻo ʻĒpalahame, naʻe lava ʻa ʻĒpalahame ʻe 14. Ko e ʻaho ni, naʻe ʻia ʻĒpalahame kia ʻAisake, ʻAisake kia Sēkope, Sēkope eni kia Siuta. Tō ai hotau veesi malanga. Ko e tohi Sēnesi, ʻoku ʻuhinga ko e fakatupu fungani pe ko e lelei taha. Ko e meʻa kotoa pē tohi, he tohi Sēnesi, ʻoku ʻafio e ʻOtua ki ai, ko e lelei taha pē ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi talanoa he tohi Sēnesi ʻe fehangahangai mo hoʻo tui fakalotu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahuʻingaʻi, ko e tohi Sēnesi, ko e lelei taha ia, ʻoku ala malava ʻe he ʻOtua ke hiki mo tohi. Feʻunga ia pea mo e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tufa tāpuaki ia. Ko e tāpuaki maʻa e kehe ʻaʻau ia. ʻOku ou tokanga ki he tāpuaki ʻo Siuta. He ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule ʻa Siuta, pe ha taha ke ʻave fononga ʻi hono vaʻe. Kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea ke ʻiate ia hono fakatahaʻi ʻa hono kakai. Ko ʻetau veesi malanga. ʻUluaki ʻo e tāpuaki. He ʻikai mole tokotoko ʻo e pule ʻa Siuta, pe ha taha ke ʻave fononga mei hono vaʻe. Ua. Ko hai ʻa Sailo? Tolu. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakatatali ai ki ai? ʻUluaki. He ʻikai mole ʻa e tokotoko ʻo e pule ʻa Siuta, pe ha taha ke ʻave fononga mei hono vaʻe. Ko e tāpuaki ko e meʻa faingataʻa. He ʻoku tau nofo ke feinga e tāpuaki, ke māfana e tāpuaki. Ua, pe ke hā, tolu, pe ke tau ʻa hono langi ʻo e tāpuaki. Ko hotau kaveinga malanga, puke ke valu hotau tāpuaki. ʻOua naʻa tau pehē, ko e koloa mo e tāpuaki ko eni te tau ʻaloʻalo mālie ai pē, ka te tau fou he faingataʻa, he afi, he toafa, he teleki. Mou fakauta ange ki he lautohi tangata ko ē. Mei ʻa ʻĒpalahame kia Tēvita, toʻutangata ʻe 14. Mei ʻa Tēvita ki he fakahē, toʻutangata mo ia ʻe 14. Mei he fakahē kia Kalaisi, toʻutangata mo ia ʻe 14. Kātoa ko e toʻutangata ʻe 42. Ko hai te ne kei lava ke puke fuʻu tāpuaki he toʻutangata ʻe 12? ʻE ʻosi e toʻutangata, haʻu e toʻutangata. ʻOsi e toʻutangata, haʻu e toʻutangata. ʻOfa mai, puke hotau tāpuaki. Kuo pau ke tau fou he mamahi mo e ngaahi faingataʻa. ʻOua ʻe ʻave noa hotau tāpuaki. ʻOku ʻi ai e tufa tāpuaki ʻoku fai ʻe he siasi. ʻOku kamata mei he sea houʻeiki. Ko e anga ia Pea ʻoku fokotuʻu ʻe he siasi, ʻe he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi ke tokangaʻi hotau tāpuaki. Ko e fakataha fakamaau kakai, tali ai ʻa e kau lotu fehuʻi. ʻOku ʻi ai e fakataha fakamalanga, tali ai ʻa e kau malanga. ʻOku ʻi ai e fakataha fakafaifekau, tali ai ʻa e kau faifekau. ʻOku ʻi ai e fakataha fakaakonaki, ʻoku tali ai ʻa e kau akonaki. ʻOku ʻi ai e fakataha fakalautohi faka-Sāpate, tali ai ʻa e kau fānau. Ko hono ʻeke, fēfē hoʻo ngāueʻi ʻo e tāpuaki kuo ʻoatu ʻe he ʻOtua? Kuo ke foʻi. Pea ʻoku ʻilo ai ko e meʻa. Kuo hiki ʻa e ʻalu siasi kehe. Ko e meʻa, kuo ʻita ia ʻi he meʻa. Kuo ke pehē te ke fononga ʻalomālie mo e fuʻu tāpuaki he taʻu ʻe fiha. Te ke ʻosi koe. Haʻu e hoko atu, ngāueʻi e tāpuaki. Ko e ʻuhinga e lea ʻa Siuta, ko e lotu, kuo fonu e houngaʻia, pea mo e fakafetaʻi. Ko e ke ʻave noa ʻe he ʻOtua ʻene tufa tāpuaki. Pea naʻe ʻikai ʻoatu noa ʻe he siasi ʻa e tāpuaki ko ia ʻo fai ʻa e fakakoloa. Ka naʻe ʻilo maʻu ʻe he kau taki ko e faʻahinga lotu fonu he houngaʻia, pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOatu e tāpuaki ki he tangata. Te tau ongosia ai. Ko e tāpuaki ko e meʻa faingataʻa. Neongo ʻetau feinga ke māfana e tāpuaki, ka ʻi ai pē taimi momoko ai. Neongo ʻetau feinga ke hao e tāpuaki, ka ʻi ai pē taimi ʻe mele ai. Neongo ʻetau feinga ke tauʻolunga mo e tāpuaki, ka ʻi ai pē meʻa ia te ne ʻufiʻufi. Siuta, ko e tokotoko ko e pule he ʻapi. Mo e tokotoko, pea mo e fono, ke ʻoua naʻa ʻalu mei ai. Tau puke ia, mate ai. He ʻi ai e ʻaho te ke sio ai ki hoʻo ongosia. Ko e tāpuaki ʻoku fai ʻe he ʻOtua, fakakoloa. Ko e tufa tāpuaki, talanoa fakatātā ʻa Sīsū ʻi he Kosipeli, ʻa e tufa talēniti. Nima ko ē, ua ko ē, taha. Mou ō ʻo ngāue he ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki ai e ʻEiki ke vakaiʻi kinautolu naʻe tufa ki ai e ngaahi tāpuaki. Tāpuaki ʻo Siuta. Pukepuke ia. Ongosia, mate ai. Fakatatali ai kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Saione. Tau ua. Ko hai ʻa Saione? ʻOku sio kotoa kia Kalaisi. Ko e lea Saione ʻoku ʻuhinga ko e tuʻi fungani. Pea ko e tuʻi fungani, ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ko e tuʻi fungani, ko e melino ia. ʻOku tala talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Luke vahe ʻuluaki. ʻE ui ia ko e ʻAlo ʻo e Fungani Māʻolunga, pea ko e nofoʻa fakatuʻi ko ē ʻo Tēvita ʻe ʻoange ia maʻana, pea ʻe pule ki he fale ʻo Sēkope, pea ko ʻene pule ʻe ʻikai hano ngata. Lea ki ai ʻa e vīsone he tohi Fakahā. Ifi he ʻāngelo hono fitu pea ongo mai e lea, ʻoku taau ʻa Kalaisi ke pule taʻengata pea taʻengata. Sai. Ko e taha ia ʻoku tau nofo ko ē ʻo tatali ki ai. Ko e taimi ʻe taha, tau ongosia he lotu mo e fua hono ngaahi fatongia pea tau ʻeke, ʻe ʻafē koā ʻemau tāpuaki? Ua lēsoni. Hāʻele e ʻEiki ʻo ʻafio hono taloni ke fakamavahevahe ʻa e ongo tafaʻaki ʻe toko ua. Ko e sipi ʻalu ia ki he toʻomataʻu. Pea hanga hake ki ai e ʻEiki. Hū kimoutolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻoku taau mo kimoutolu ko e monūʻia talu mei he kamataʻanga, hū ki ai. Ka ko hono ʻuhinga, hono ʻoatu maʻamoutolu, naʻá ku fiekaia, naʻa mou fafanga au. Naʻá ku fieinua, naʻa mou fakainu au. Ko e muli au mo e ʻaonga, ka naʻa mou fakaafeʻi au. Ko e telefua au, ka naʻa mou fakakofu. Naʻá ku falemahaki, naʻa mou ʻaʻahi ange. Naʻá ku pilīsone, naʻa mou ʻaʻahi ange. Pea lea e kau māʻoniʻoni mei he nima toʻomataʻu, ʻE, naʻa mau ʻilo ʻanefē naʻá ke fiekaia, naʻá ke fieinua, ko e muli koe, naʻá ke falemahaki, kei ʻapi pōpula, naʻa mau ʻilo ia. Ka folofola ange e ʻEiki, ko e meʻa ia ʻoku mou fai ki he kiʻi siʻi hifo, ko e fai ia kiate au. Kāinga lotu, tau faʻa vave kehekehe ʻetau ongosia. Ka ko e fai ki he siʻi hifo, ko ʻetau fakamoʻoni ia ko e māmani ʻa Saina. ʻOku ke faingamālie ko eni. ʻI he vāhenga ngāue ko eni ʻoatu ai e fakamālō. ʻE houʻeiki, kātoa Kilikali mo haʻa matāpule, ke ʻoatu e fakamālō ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻa e pule ʻo e vahefonua. Kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki faifekau ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā kau sētuata. Ko e muli au ka naʻa ku afe homou vahefonua. Koeʻuhi ko e masiva. Fakafetaʻi ki māmani ʻa Sailo. Mou tali ai ʻa e afe ko eni. ʻIkai hale ʻa e feua ʻe fai atu ʻa e fakamālō ʻi he vāhenga sapota ʻAofa. Koeʻuhi ko e ongosia ʻa e vahefonua. Pea ke ʻoatu e fakamālō ki ha taha pē kuo tō he manatu. Ka ke ʻoatu e fakamālō ki he fāmili. Ka mou anga lelei ʻo ʻomi homou kelekele ke tuʻu ai e fale nofoʻanga ʻo e faifekau ʻo Soko. Mālō e ʻofa. Mālō e manatu. Fakatauange ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tāpuaki. Sino, ʻatamai, laumālie ke tō he vahefonua. He ʻoku hoko e vahefonua ni ko e vai afenga ki Hokulangi. Koeʻuhi ko e sola, pea mo kinautolu siʻi kau masiva kuo nau afe mai ʻi he vahefonua. ʻAmusia kimoutolu, tuʻu hoko ki langi hoʻomou tāpuaki. ʻE ongosia hoʻo tali ʻo e hehenga kotoa pē mei Tonga ia. Ko ia e fakamālō atu, pea mo e ʻofa ki he faifekau pule, kaungā ʻa e vahefonua hono kotoa. Tala ʻe he ʻEiki, mou hū ā. Mou hū ā. He naʻe fai taʻetepi, naʻe ʻikai toe fehuʻi. Ka naʻa mou puke homou tāpuaki, pea fai e meʻangāue pea mo e lotu. Kae ʻoua ke hā e meʻa. ʻAu ia, tō. Ke fakataha ʻa hono kakai. Ko e tuku tāpuaki naʻe fai ʻe Sēkope ki hono loto fale. Feʻunga ia ko e tokolahi ko ē loto fale ʻo Sēkope ko e toko 70 pē. Naʻe tuku tāpuaki ai ka nau fanongo ʻa e toko 70 ko eni loto fale ʻo Sēkope. Ko e aʻu ko ē ki he toʻutangata ko ē 42 ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Ko e tau ia ʻa langi, ko e tāpuaki ko ē naʻe tō ia ʻa ʻĒpalahame. Heʻikai te ke lava ʻo lau e fetuʻu ʻo e langi. Ko e tatau ia ʻa ho hako. Pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua e tufa tāpuaki naʻe fai ʻe Sēkope. ʻE aʻu ki he tuʻunga ko ia, kuo lau taʻekakai, pea kehekehe tui. Ka tau fakatauange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo, lau ka pehē ʻa e tokolahi. ʻE hifo pē tokotaha ʻo fai honau fakataha. Ko e fakalea ko ē he paaki ʻe taha. ʻE tukulolo e kakai ki ai. ʻE tukulolo e kakai ki ai. He ko e taimi ia ʻoku ʻilo ai hotau kehekehe. Pea ko ʻene hāʻele mai ke fakatahatahaʻi kitautolu mo e kehekehe ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e ʻikai ke siasia e hā. Taʻeʻasia e kehekehe. Pea tau fakafuofua ki ai, ko hotau kiʻi loto fale ʻo e siasi. Ka ko e sio mamaʻo ʻa e tuku tāpuaki. Ia, ko e toʻutangata 42, ʻikai ke te lava lau e tokolahi ʻo ʻIsileli. Kae lava pē he foʻi tokotaha ʻo tana kia ʻIsileli. Lava pē he foʻi tokotaha ʻo tana ki he fakamaʻopoʻopo ʻa ʻIsileli. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai malanga. ʻOua te ʻai ke ʻiloa. Neongo ʻetau tokolahi, neongo ʻetau kehekehe, lava pē he foʻi tokotaha ʻo tana kiate kitautolu. Ko e fakalea ko ē paaki ʻe taha ʻoku ou talanoa ki ai, ko e tukulolo. Meʻa pē ke tau taha ai, ko ʻetau tukulolo. sino pē taha. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Talanoa toafa. Ko e fuofua nāunau fakaʻotua ia kuo tohi ʻe he ʻOtua ke ʻomi he tangata ko e fekau ʻo e ʻofa. Ko e feinga ke fakaʻulungaanga ia kia ʻIsileli he nofo toafa mo e ʻikai. Hoko mai kuonga ʻo e kau palōfita mo e kau pēteliake. Ko e feinga ke kaveinga pē taha ke fakaʻulungaanga ia ʻIsileli mo e ʻikai. Kapau ʻe ʻOtua ʻia Kalaisi ke aʻu ki he kolosi. Ko hono lea, kuo lau, kuo ʻosi. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa te tau kei kehekehe ai? Ko e hā e meʻa te tau ʻave noa ai hotau tāpuaki? Ko e hā e meʻa ka toe momoko ai hotau tāpuaki? Kuo ʻaloʻofa e ʻOtua. ʻA ia naʻe fakatoka ko e kamataʻanga e tala e tala. Vaʻa ko e ʻosi. Kae lava hotau fakatahataha. Fakamaau hotau malanga. Tali e ʻofa ʻa e ʻOtua. Tali e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau te tau tali e ʻofa ʻa e ʻOtua, māʻuiʻui fakalaumālie hotau vāhenga. Pea ʻe tō e ʻofa hotau vahaʻa. He ko ʻene hāʻele mai ke fakafekauʻaki kitautolu. Fakataha. Ko e poupou ia ʻo e malanga ʻo e ʻaho. Heʻikai mole tokotoko, ko e Palēmia Siupi, ka mo e fono mei hono vaʻe. Kae ʻoua ke hāʻele mai ʻa Sailo, pea te ia hano fakataha ia hono kakai. Puke ke maʻu hotau tāpuaki, ko e tāpuaki fakalangi, pea tatali ki hotau taimi. Mita lau 68, 611, 611, mita lau 68, ʻE ko e ʻofa ko e mana loloto, siʻa ʻofa lahi fau ke liliu ʻa e toto, loko mai kukulu ke ui kuna e kolo, 611, mita lau 68, mele tau hia ko. ʻEiki ko e ʻofa ko e mana loloto, siʻa ʻofa lahi fau ke liliu ʻa e toto, loko mai kukulu ke ui kuna e kolo. Pea ko koe ʻe ʻOtua naʻe pelutui ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ʻi ho kuta ʻafatā. Ko ia ʻoku pelu ai homau tui ʻo hanga ai homau mata ki he kelekele. ʻA e hanga atu ai homau laumālie ki hoʻo ʻAfio, ke vetevete ai e nō ʻoku ʻi homau ʻelelo kae ʻoatu ai e fua homau lotu, ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ki he matafetonga ho finangalo ka ke fakaʻatā mālie e hala fononga. ʻO ke fokotuʻu fakakauʻā ai e fili ko e faingataʻa pea ke tāpuni ai mutulu ʻo faitokanga mo e faitukuingata. Ka ke ʻomi ai ʻemau moʻui fakafisiʻiʻakau, fakanāunau pea fakateunga he ʻuluaki Sāpate ʻo e moʻui maʻataʻatā. Ko e mataʻikoloa. Ka ko ʻemau femātaaki he funga ʻo e melino pea mo e fiefia ʻi he tauhi lelei kuo ke fai maʻa ʻemau. Fotu pea hā e ʻaho tauhi ʻi he ʻapi ko Pēteli, ke laumālie pea tuliasi mo houʻeiki. Mālō ʻoku malu pea kātoa ki Kilikali mo Haʻataufonua. Mālō ʻoku kei fakalaumālie pē Sētuata fakakonifelenisi. Mālō ʻoku malu pē ʻa e faifekau ʻo e kolo, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau poupou. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau malanga. Mālō ʻoku malu pē siʻi kau akonaki, kae ʻumaʻā siʻi kau lotu fehuʻi. Mālō ʻoku malu pē siʻemau fānau. Pea ʻoku taau ai mo kimautolu moʻui ʻi hoʻo ʻofa ke hiki ai e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻE Tamai ā, ko e meʻa siʻi ʻemau lave, he ʻoku ʻikai mālōlō e fetukutuku ʻene hangē ha vaitafe. ʻA hono ʻave homau faʻahinga ʻi he ʻaho pea mo e pō. ʻA e fakafetaʻi homau laumālie ko kimautolu eni. Kuo ke tuku ke mau fakamoʻoni ai ʻa hoʻo folofola. Pea ʻomi ai mo ha taimi kiate kimautolu ke mau siʻaki ai ʻemau moʻui. Kae hoa mo taau ai ʻemau moʻui pea mo e puleʻanga kuo ke teuteu. ʻEiki, mālō muʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fai ai homau fakakoloa ʻi he folofola ʻo e ʻaho ʻoku mau ʻi ai. ʻEiki, tuku ke mau pukepuke ai e tāpuaki ko ia kuo ke ʻomi mo kimautolu. Telia naʻa mole ai e tāpuaki ko ia ka ʻikai ai ha ʻamanaki ki he puleʻanga pea mo. ʻEiki, ʻoku māvae hoʻo tamaioʻeiki pea mo e folofola. Kae ʻomai ki homau loto ʻa ʻemau vaivai. ʻE ʻikai malava homau fatongia. ʻEiki, mau kole tuku muʻa ke hoko e folofola ʻo e ʻaho ko eni ke fai ai siʻomau valoki, pea fai ai siʻomau fakapoto ki he puleʻanga ko e ʻapi kuo ke teuteu. ʻEiki, fakamāʻopoʻopo ʻe koe ʻa e feilaulau ʻa hoʻo tamaioʻeiki. ʻIkai malava he efu he ko e meʻa vaivai. Liliu ai ha tāpuaki mo ha monū fai ʻaki siʻono fakamonūʻia. Ko e ʻuhinga ko e fua fatongia ʻi he siasi, he fāmili kae ʻumaʻā e fonua. ʻOua naʻa ngalo ai e fāmili ki Tonga ke tau mai ai e laumālie. ʻEiki, manatua e ngāueʻanga ʻo Tulepa ke tau ngāue pē pea mo hoʻo ʻAfio. Fakakakato ʻe koe ʻemau lotu pea ke tali ʻa e siʻi lotu ʻa e kau vaivai. ʻAfio mai ā koe ko homau ʻOtua, tuku ke fai ʻapasia siʻemau lotu mo ʻemau. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo mo e ngaahi ʻaloʻofa ke ʻiate kimautolu ʻo tauhi pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. muʻa pē ʻa e ʻAfio. ʻOku ke kimuʻa atu he kamataʻanga, pea ke kimui atu he ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa. Ko koe ʻa e fauniteni ʻo e ngaahi lelei. Ko koe ia ʻoku hū fakataha mei ai ʻa e ngaahi koloa lelei mo e ngaahi tāpuaki. Fakafetaʻi e ʻofa lahi kuo ke fai maʻa kimautolu. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ʻikai ala malama ʻe he fakangatangata ke fakamāʻopoʻopo. ʻA hono lahi mo hono māʻolunga mo hono lōloa. Tala ʻe hai pea ʻi ha taha ia te ne lava ke maʻusia ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ko e talanoa ki hoʻo ʻofa naʻa ke aʻu ai ki he kolosi. Ke fakamahino ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻoku ʻikai pē ha toe taha. ʻOku ʻikai pē ha toe moʻuiʻanga ia ʻo e faʻahinga. Ka ko e ʻAfiona tokotaha pē. Mālō ʻemau koloa. He ko e koloa ʻo e ʻaho ni ʻoku fakaʻamu ai ʻa e tokolahi. Ka kuo ke tufa e koloa ʻo fai ʻaki homau fakaʻinasi. Pea ʻoku mau nofo ʻi he fakamonū e koloa ko ē. ʻAki ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Neongo he ʻikai ala malava ke fakaʻauʻau tatau. Ka he ʻikai tuku e vaka ka te mau kakau. Mau kei fakamoʻoni ko koe pē ia homau moʻuiʻanga. Ka ne taʻeʻoua ʻa Sihova he fuʻu toafa. Kuo eʻa e mafi pea mo e ʻuhinga ʻo toafa. Ka fehuʻia ai kimautolu mo ʻemau fai ʻo e lotu. Ka mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito hono toloi mo feʻunumei langi ʻa e moʻui ʻa e faʻahinga ni. Mau lave ai he pō ko eni, ʻaho ko eni ʻe ʻOtua. Ka mo hono kātoanga ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fakalomalomālie ʻemau moʻui. Ka mo e tapa kotoa pē ʻo e fononga. Ka mau lave ai he ʻaho pea mo hono mahuʻinga. Kei malu pea hao pē ngaahi tuʻunga. Kei fakalaumālie pē houʻeiki ʻo e siasi. Malu pea hao pē Kātokelika. Fakafetaʻi kei fakalaumālie pē ngaahi faifekau ʻo e vāhenga. Malu pea hao pē ʻa e Setuata Fakakonifelenisi. Mātuʻa faifekau poupou ʻo e ngāue. Kau malanga, kau mai, kau akonaki hono kotoa. ʻOfa ʻe ʻOtua ʻa e meʻa mahuʻinga taha ko homau lakanga. Mau tauhi mo fai kae ʻofa homau ngaahi lakanga ʻiate kimautolu. He ko ia e meʻa te mau tuʻu mo ia he ʻaho ʻo e ngataʻanga. ʻA e talavou mo e finemui, aʻusia e fua ʻo e manava. Fānau ena ʻa e siasi, te u ʻi ai ha kahaʻu lelei. Ko e siasi kae ʻumaʻā homau ngaahi fāmili. Mau lotu atu koeʻuhi ko kinautolu ʻikai lava ki Saione. ʻAloʻofa kae fai lotu atu ai pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi kei fakalaumālie pē Palesiteni mālōlō. Manatua e pule ʻa e vahefonua. Ko e siʻi ngaahi ʻapitanga hono kotoa pē kae ʻumaʻā e vahefonua. Mau kei lotua mo hapai ʻo tuku atu pē ia kiate koe. Foki kiate kimautolu mo e ngāueʻanga ʻo e houa. Kātoanga ʻi loto ʻe kuo mau kamata ni, hāʻele mo ho Laumālie. Tufa hoʻo kelesi ke mau tofuhia ai. Mau fai e talaloto he ʻoku ke ʻafio mai kiate kimautolu. Ko kātoanga Liuloto ʻo e māhina kuo fakaikuna. Naʻe fakatoka mei ai ʻetau ʻamanaki ka ko e toafa ē. ʻOku ʻi ai hono mafi pea mo hono ʻuhinga. Kae fakafetaʻi kuo falo ʻe Sihova e fakatou mafi. Pea tālolo ai e ʻuhinga ʻo e toafa, ko Sihova pē ʻoku toko taha. Hao ai ʻetau fononga fai hotau fakatūʻuta. Tau fevakavakaiʻaki ʻoku malu pea hao ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e vāhenga ngāue ni he ola ʻo e taulama kuo fai ʻe he ʻOtua. Maʻa kitautolu. Teʻeki siva ai ʻetau ʻamanaki. Kei fokotuʻu maʻu ʻetau fakatuʻamelie. He ko e ʻOtua ʻoku ne fai meʻa lelei maʻa kitautolu. ʻOku kei malu pea hao ai e ngaahi tuʻunga ʻo e vāhenga ni. Kei fakalaumālie pē houʻeiki ʻo e siasi. Malu pea hao pē Kātokelika. Fakafetaʻi kei fakalaumālie e faifekau ʻo e vāhenga. Hao pea malu pē ʻa e setuata fakakonifelenisi. Siʻi mātuʻa poupou ʻo ʻetau ngāue, kae ʻumaʻā e ongo kaungā ngāue, ʻoku aʻusia e fua ʻo e manava. Fakafetaʻi, tau lelei kuo fai. Ka mapa kae ʻumaʻā e hoa pea mo e fatongia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ni ʻoku tau maheni ai. Ko e ʻaho ʻo e kātoanga mo e ʻOtua. Ko ʻetau talanoa ki he ʻOtua ʻaki hotau loto. Mo e ngāue ʻoku tau fai ʻi heʻene lotu. Pea ʻoku ʻikai puli, pea ʻoku ʻikai lilo ha meʻa ki he ʻOtua. Tau fakatauange ki he ʻOtua pea mo e kelesi, ke ne hāʻele ʻa kitautolu pea tufa tatau, ke tau tofuhia he kelesi ʻa e ʻOtua, pea ke tau ongoʻi hono mahuʻinga ʻo e kātoanga Liuloto ʻo e Nōvema ko ē. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō, fai ʻetau hiva, fai ʻetau talaloto, pea tau ongoʻi ʻoku tau fonu he kelesi ʻa e ʻOtua, pea tau fai ʻaki ia. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō, kae kamata ʻetau kātoanga. Ke fai fakapapau ai ʻa e moʻui, fai tukungata ʻo fatongia, ʻi ai ʻa e Laumālie ki ʻapi ʻa e taufa, ʻo pehē ʻe he lotu, fai lava. ʻUluaki, ʻoku ou fakafetaʻi mo fakamālō. Kau ʻi hao se kau moʻui vaivai, pea ʻosia e ʻuluaki Sāpate. Aka ʻi māhina, ʻa e tau siofia, ʻi he ono Sānuali, ʻo hai ha loto taʻefiefia ke tuku ha fakafetaʻi. ʻOtua ke tau mai, kau moʻui vaivai. Lea ki he anga ʻo e lotu, mātuʻaki, ongoʻi ʻaupito e vaivai. Pea ka neongo ʻeku vaivai, ʻe ʻikai tuku e vaka ha fai hapa. Fai ai e kole taki. Nofo maʻu ʻi heʻene ngāue. Ke aʻu ki hono tōmui e ngāue. Ka hoko mai e pule, ke hoko Laumālie. Fakapapau moʻui. Te u puke maʻu e tāpuaki ʻo e hoko mai sai. Pea vete sino ko ē. ʻI he pau maʻu ʻa Sīsū, pau maʻu e tangata. Vete ia la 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 e. ngāue. Ko au ko e angahala au mo e vaivai ʻa e fai ʻa hoku fatongia, ka hoko hoku lakanga. Kapau ʻoku eʻa ki he tangata, fēfē ai e ʻafio mai ʻa e ʻOtua ʻoku tokaʻi maʻana. Ka ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, maʻu e moʻui taʻengata. Ka ko ʻeku lave he Sāpate ʻuluaki ʻo e 11 mo hono pō. Ko e kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ai haʻaku ngāue lelei. Naʻe ʻikai ai ha fakafōtunga ʻe taha ke afenoa ai ʻa ʻene ʻofa. Ka ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua kuo moʻui ai. Fakapapau ai ʻeku moʻui ke nofo ai heʻene lotu, ke aʻu ki he ʻaho ʻo e ngataʻanga. ʻAlu ai hoku sino ki he kelekele ko ē, kae kehe pē hoku laumālie ke u mamata he puleʻanga pea mo e ʻapi kuo ne teuteu. ʻOku pehē ʻa hoku loto ʻi he ngāue. e ngāueʻanga ʻa e ʻEiki kei fakapapau pē. Te u kei nofo pē he lotu. Ko e vaivai ʻikai puli. Ka ʻoku kei fakapapau pē moʻui te u mate he lotu. He ko e tāpuaki ia ʻoʻoku. Ke iku hoku laumālie ki he hēvani kuo teu ʻe he ʻOtua. ʻOku pehē hoku loto he fai e ngāue. Fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko hono fakaikuna ʻo e kātoanga ʻo e Nōvema. ʻE fehuʻia ʻa e Nōvema ʻo e taʻu ʻoku hanga mai, pe ko hai ʻe aʻu ki ai. Ka koeʻuhi ko e faingamālie kotoa pē ke fakamonū he ko hotau koloa pē. Ko e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, kei ʻomi faingamālie maʻatautolu. Poupou atu pē he pō, he talaloto ʻo e ʻaho ni, mo hono pōlotu. Koeʻuhi ko e mahuʻinga hotau akonaki ʻo e ʻaho ni. Ko hotau ngaahi lakanga, ko hotau tāpuaki ia, kuo finangalo e ʻOtua maʻatautolu. Pea ʻoku tau takitaha nofo hifo ke ngāueʻi hotau tāpuaki. Ko ʻetau sio pea vakai ki he tāpuaki ko ē naʻe tō ko ē kia Siuta. Ko e toʻutangata pē ia hono fā. Pea ʻalu ai ʻa ʻIsileli ki he nofo pōpula, kei muimui pē tāpuaki. Foki mei he fakahē, kei muimui pē tāpuaki. Aʻu kia Kalaisi, kei muimui pē tāpuaki. Ko e tāpuaki ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau maʻu mo tau moʻui he tāpuaki kuo ne foaki maʻatautolu. Ko e fili ʻo e tāpuaki, ko hotau kaungā lotu pē. ʻOku faʻa hoko pē faingataʻa, ko hotau kaungā lotu pē. Ko e taha tāpuaki ko ē ʻo Siuta, ko e laione ʻa Siuta. Ko e laione ʻa Siuta. Pea ʻoku taau ke pehē hono fakakoloa kitautolu e tāpuaki. Ke hangē ha laione. ʻIkai ke lava ke ueʻi kitautolu ʻe ha faʻahinga fili he moʻui pea mo ʻetau fononga. Ko e talanoa ia ʻa e tāpuaki kia Siuta. Ko e laione mui ʻa Siuta. Pea hangē ha laione motuʻa, tokoto pē ʻikai toe ueʻi. Kae ʻoua kuo aʻu matuʻotuʻa fakalaumālie. ʻIkai toe lava he fili ʻo ueʻi. Ko e poupou ia maʻatautolu. ʻOua ʻe maumau noaʻia mo maumau vave hotau tāpuaki koeʻuhi pē ko hotau kaungā lotu. ʻAi e kātaki ke lahi ʻo taau mo e tāpuaki ʻo Siuta ko e laione ia. Sio ki he fononga e fuʻu tāpuaki ʻo ʻalu ʻo takai he nofo pōpula foki mai. Ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke takitaha maʻu hono tāpuaki. ʻOua ʻe mole. Ko e taupotu taha eni ʻene finangalo ko ē ke takitaha maʻu hono tāpuaki, ko ʻene aʻu ʻo pekia. ʻE talanoa ki ai e himi. Fēfē kapau naʻe ʻikai ke pekia ʻe ʻEiki? ʻE siva e tāpuaki. Pea mo e ʻamanaki ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ka naʻa ne aʻu ki he kolosi, koeʻuhi ke aʻu atu ʻene meʻaʻofa ko e maʻu. Neongo ʻetau fehālaaki, neongo ʻetau tolo, ko hono maumau kitautolu ʻe he fili ʻo e toafa. Ka ki he ʻOtua ke ke maʻu ki ho tāpuaki. He ko fē hotau tāpuaki? Hēvani. Mo hono moʻui ʻoku taʻengata. e tāpuaki ia ʻoku finangalo e ʻOtua ke tau iku ki ai. Fakatauange ki he ʻOtua, tāpuaki kimoutolu. Moʻui ʻo e sino mo e moʻui lelei. Tāpuaki mai ʻa e Tamai ko e maama fakahē. Hulu malaʻe ʻa e tāpuaki maʻa homou laumālie. He ko e tau ongosia e pilikimi ko eni. Ko e ʻana ʻo e ʻOtua. ʻOfa lahi atu ʻaupito ki he ngaahi fāmili, ʻo e ʻEiki, ʻo e faifekau, mo Setuata, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mitaofua, 507, Mitaofua, ka mau tutuku leva ʻi he ʻaloʻofa, tataki ai fononga mo tofa e hala, 507, Mitaofua, ka mau tutuku leva ʻi he ʻaloʻofa, tataki ai fononga mo tofa e hala.